Selo Divljana, obrunci Suve planine. Ovdje sam bio već zimus na kratko i baš mi je bila želja ponovo da se vratim kako bih vidio ponovo ove divove veličanstvene, najveća živa bića, kažu i na Balkanu. Ovo je ovdje hrast, ću morati malo da se udaljim pošto je tako ogroman kao neki čarobnjak raširenih ruku. Star je negde po procenama naučnika oko 615 godina. A ovo je ovdje 1028 godina. I došao sam specijalno zbog njega da ga vidim kakav je on u punom sjaju kada je u vegetaciji. Posle jednog milenijuma i dalje je živ i krasi ovaj zasok. Upravo sam seo jednu baku, baka Ruža. Ispričala mi je da su bili ovdje neki ljudi koji održavaju ovdje, ovo je inače zaštićeno područje, ovo je ovdje komad, ovo je delić sela. I onda oni to tako rezuju, pažljivo brinu o ovom drvetu i taj neki čovjek koji brine o istom je rekao da se u samom drvetu dole, odnosno ispod drveta, ispod stabla se krije nekoliko betonskih stepenika i nekoliko prostorija nekog drevnog zdanja, nekog starog zdanja. A o čemu se tačno radi baš ne znam. Ali očigledno neko staro crkvište gdje su se ljudi okupljali i danas okupljaju samo dosta u manjem broju, ali i dalje proslavljaju Svete Trojice. Eto što se vidi, crkvište Svete Trojice. Ima nekoliko zapisa u vidu ovih betonskih manjih blokova. Ali kada se stane ovdje ispod ovog hrasta, stvarno je jedinstven osjećaj. Ovako neko biće da opstane više od 1000 godina, stvarno nevjerovatno. Neću smeti previše da priđem, pošto mi je baka rekla da su se ovdje namnožile pčele, tako da je moglo biti veselo, ali ću ovako sa blage distance da snimim kako izgleda sa ove strane. Stablo je dobrim delom šuplje, ali i dalje živo. Ovdje bukvalno mogu da stanu jedno 3-4 osobe, komotno. Nevjerovatno. Inače, selo Divljana ima nekoliko staza odakle se kreće za neki od vrhova Suve planine. Odavde na jedno par kilometara, ako ste nekad u prolazu, možete da krenete iz pravca seoskog manastira ka vrhovima Divna Gorica, Smrdan, Pasarelo. Tu su jedni od najljepših vidikovaca Suve planine, a možda i Srbije. Staza nije nešto pretjerano zahtevna, nekih 7-8 km dužine. Evo ovdje gore, to su sve obrunci Suve planine. A postoji varijanta također iz sela Bežište, koja je na par kilometara od Divljane. Ovo ovdje Šljivovički vrh. Prelep kraj koji vredi posjetiti, definitivno. Nastavljam dalje, ali se ubrzo ponovo vraćam.